Hola, hola. Hoy nos tocó venir al Roosevelt Lake. Hasta allá está el compa Víctor. Allá anda el compa Carlos. Y pues hoy nos tocó venir aquí a Roosevelt. A ver cómo nos va el día de hoy. Venimos desde temprano, pero venimos llegando. A ver qué tal nos va. Traigo muy poca batería, así que me voy a agarrar un poquito de tiempo para guardar más tiempo para más adelante. Yo también alistándome para entrar ya. Fierro, vámonos.